Haino hailam sogo khajani takote bukhuk songrono somung channel tinike tui phajauka Toktwi bai aloo no rugui songistana hnai ke phaidiani video pa sak norok nai tongdi norok nugui manan te ang chikon kokborok kaisa kuisa samarok nobo norok bujiwi narak manana ge na hade aste aste ke Toktwi tui bano ri rekha kaisa karayo khe rukna hnai ge aloo no phekogui rekha aloo ketal haipano phekogui ri rekha dati no muno ta Toktwi bebak sano muno abon bagai ge Toktwi no khe kesaro rugui aloo no khe kinar guri ri rekha hingke belai no kothoko ba haike cha kha hingke Toktwi no hingke tabo tui renai Toktwi kobol dorok khe tui ruano aloo bo tongba aboni bagai na hade ang tui rekha tabo box sai ri snai hor musungi ri rekha box sai ri rekha amo tabo kutuk renai na hade kutugui Toktwi kobol dorok tui remani Toktwi nukjak bai kha tui ran kha aboni bagai Toktwi mungkha tabo khai Toktwi no tikhlai sinai tui sogori Toktwi no direct no tui thanda orenai tam bage Toktwi no ke tui thanda orena nangkai bukur kugu hai diba bukur poriskar ke kugu Toktwi thandai thangka ke poriskar ke bukur kungnani bagai bono ke kutung ni tikhlai ke no thanda oredi norok normal tui thanda pan rei mano hai ke fridge ni tui thanda pan rei mano ta ke na hadi yang aloo bo mungkhaba aloo bo tikhlai sinai aloo no bo tabuk tui sogro oi tikhlai nai aloo no bo nahadi munkha aloo ketal ba muna layo abon bagai ge aloo no hingke norok kaisa plate o heke mairang rogo phano tikhlai dita bono aloo no kundi no rukmani yagulo tui thanda o taradi ge bukur kugyang gota abon bagai bukur kugyang norok muito narak de kokborok no aloo no khai norok dati thanda rena hnai kundi no phano tui thanda o taradi ge kugya aloo nahadi tikhlai bai ke tabuk thanda rogana thanda kaisa khugui manai kutungo to tangai maya ge nahade aloo thanda ka tak bukur khukbai ke rena aloo ni aloo bukur khukbai ang kisa supuri rekha budul khai no norok nangkha hingkai supuri pano rei mano ke Toktwi no bo khugui ang bajina bagai swtui kashmiri moso guri tei som kisa rekha ke karayo thokbo tungkhaba tabuk hingkha Toktwi no baji nagrane puila hadi ang bulya thogo kol khangke bo buljagui thango honai obo haike no ang rei rekha obo tabo buljagui thangbai nai jotono mosorok hingke Toktwi tikhlai bai ke baji wingka jaga tejpata kaisa rekha pore asta mosla rekha na hadi long dalchini gulmoric rei rekha elaichi rok ganang khai rei rekha bahai motom nongkhor kaino ang pias thaisa no rei rekha heleboi hingke pias no tabo koli rei renai kisa hingke pias noromoi haike hingkai moso khuljak rok no rwano nahadi mosori sum hajing khuljak no rei rekha hingke ta poriskar ke taisa haino hai rei rifika nahadi aro srabai tongo abon bagai hingke jotono rei rekha kaham ke kol nai tabuk bono bahaino ge ang kisa moso khulma jaga o tui roi galogui bo rei rekha aro mosorok srabjak tongo aboni bagai hingke nahadi koloi rei rekha tabuk bono mufunai koloi no mufunai abo haike nahadi thoka saka hingke o jora o tabuk tomato kisa rei renai tomato thainai no ang kolo ke helebka tomato no rei rekha hingke tomato rei rekha hingke norok muito narak di tomato rekhai bo som rena nango som rekha hingke tomato dati no golioi thango ta tabo koli rei renai 2 চামচ som remani yagulo hingke norok muino no sare norok som redi nahadi abo haike koli rei rekha som ganang ba tomato dati no golinai hingke horbo ang kom khlai rei rekha tomato goliasini no khamui thanai jabon bagai hor kom khai rei rekha ke tabo ang mosla baki mosla ready khaigerenai nahade ang oro nakha kaisa bati o swtui 1 চামচ jira powder doina powder tei kashmiri moso guri tei moso yok moso kothi guri bo rekha hingke obono tabo ang tui thanda roi kisa galogui nagranai tui thanda no rekha tui thanda roi galogui renai norok nangkha hingke direct bo muio rei mano ang galogui rena hinai rekha no direct bo 1 চামচ no muio rei mano tangka angke tomato goli sini ba tomato goli tongsani hingke ang galogui tongkha taba haita nahadi hor kom khaino tomato goli khanorok nugui tongo sijagui tongkha tomato goli mani hingke tabo o jorao ang je mosla sramani abo rei renai nahadi rei rekha
Obonobo tabuk mufuna haino hai tomato bai baksa ang hor kom khaina tonoi tono tabuk bo mane obono mosla no khamnai jaban bagai tomato baksa mix khairga nahadi mo haike mix khaike angkai munui thangka mosla bo iko nahadi gonongoi thanga tomato goliwe ekdom gonongoi thanga getabo ojarawa aloo reirwan kaisa koimung norok ni thani norok jodi no ani channel ko talang tongkhai nor ani channel no subscribe khaire di te ani video no like di te share khaide nong no friends te family rong no ke nor ano comment sinya ro bota pok di asuk no hambai norok ni hamjamang belano nango asuk no nahade aloo ruwe ang koleri ripika ketabo kisa hor kom khano aloo no bo mosla rok bai mix khayana nahadi mo haike mix khaike angkai srapna ni chengkha aloo tolawo aboni bageng ke tabuk nahadi norok nugui tongkha thok chere chere ngi tongkha ke tabuk srapna ni jorang khaba ojorao mui butiri rwano obo haike karan khaiba saimano norok ruti rok bai ata ruti rok bai bo haike karan khai saimano chana ni hingkai haipano butiri jana ba toktwi mui ba butui nango aboni bagai gang butui ri rekha tui thanda non ri rekha norok nangkai tui kutung phanaro di ang tui muthung jaglia aboni bagai tui thanda non ri rekha ga kolei re mane yagulo bono kutuk renai kutukha kutugui phaike angkai tokti khisunei renai ta aboni bagai nge tag bono kutuk renai anga sano mui butui rekha nahadi bugal bugal ke kutuk sunga ka ojora toktwi ri sinai toktwi ri rekha ang toktwi ri kisa kolei ri rekha borge kutuk renai tabuk taisa haino hai nahadi kutumang gonong khanorok sijagi tong kutugi hemani gonong khana hadi mohayeng kha ojora o taba ang hor off khlai ri sinai mui munui thangka ready kha hor off khlai ri ka hor off khlai ri tabo gorom mosla ki sari nai toktwi muyo gorom mosla rekai khena thogo mobo motomo nahadi gorom mosla ri mayagulo kisa kole ri nai mui khe motoma jib jibung tongkha ekdom kothok ba haike nahadi kole ri rekha kole ri mai mane yagulo ang tabo haino hai tebo doina blai ri nai ang belai no doina blai thokja gobon bagai doina blai ang tabu ri nai doina blai no noro nangkhai gorom mosla simpan rui sai mano doina chaja gyangkai gyangkai doina blai chajak ba doina blai sara chaya aboni bagai tabuk doina blai ri rekha ekdom motoma jib jib tokhan doina blai bahai tabuk kisi cha haino hai taisa kolei ri nai doina blai ri mani bagai nahadi belai no kothok ma haike aloo ra rugui jakai gang baji purbo toktwi bo haike rawi rejak norono phunuk jaglia mosla rok bisingo hapkai butui mui butui ni bisingo hapkai khena toktwi rok thogota abo haike no jotona ang toktwi no phekogi rawi rejak tan hadi ko jotono ge norok amo haike sakhai belai no thogo khakhai norok buji makhra hanai taisa norok bai malai phina haina next video hambai।